Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-nneɣ i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 18 yebrir 2023. Uɣaleɣ-d bac ad d-awiɣ kan asali imahat yessefraḥen cwiya tarbaɛt n la JSK, imi Paradou texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CS Constantine di Constantine. D ayen i yeǧǧan tura Paradou, mbeɛd imi texdem match nul nettat d CRB, donc ruḥent-as snat tenqiḍin deg unnar-is i turar contre CRB. Terna tikkelt-agi i texṣer-d di Qsenṭina, xas akken uraren surtout à la fin la rencontre iǧehden s waṭas, ur tessaweḍ ara ad d-égaliser. Donc, imi texṣer akkagi, tura la JSK tesɛa une avance fell-as. Ma terbeḥ timliliyin n leɛḍil i tesɛa dakini la JSK deg unnar umenzu n novembre, nettat akked l'USMA akked Lbeyyeḍ, ma terbeḥ-itent ad tɛeddi zdat n Paradou, ad tebdu ad tessalay iman-is deg umkan iḥercawen i izemren ad tt-yawi ar uɣelluy, ncallah ur d-yettili ara wayakini. Donc lexsara n Paradou, bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as kan akka, ad ken-id-xebbreɣ fell-as belli attan c'est l'occasion i la JSK ma terbeḥ timliliyin n leɛḍil. Timliliyin n leɛḍil tezmer ad d-tuɣal ad tɛeddi zdat n Paradou. D acu kan, la JSK mazal tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat d Xencla di Xencla, ad teṣɛeb, akk diɣenni Paradou tesɛa timlilit n leɛḍil nettat diɣenni, waqila d l'USMA ula d nettat. Donc voilà le tableau. Ad nwali kan le classement bac ad d-nefhem tamsalt amek i tella. Donc dakini ttuɣ, surfet-iyi, ad d-awiɣ le classement général. Voilà. Voilà, ata dakini le classement général, d acu kan ilaq ad d-rnuɣ, donc après le classement général akken t-id-tettwalim, dakini ilaq ad d-rnuɣ dakini après. Et c'est ass-agi wakini, 1, 1, 0, pack, voilà. Donc après les deux matchs akini, voilà amek i d-yella, u diɣenni après CRB, ilaq ad d-rnuɣ CRB dakini, surfet-iyi, ad d-rnuɣ CRB en direct, ara t-id-nexdem wakini, et l'MCO i irebḥen 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n CRB, d acu, di Wehran. Di Wehran, di Wehran. D acu, ayakini, d ayen i yeǧǧan lexsara n CRB imahat, yeǧǧan akkagi ass-akini turar mliḥ timlilit-ines leɛḍil, donc timlilit n CSC, timlilit n CSC ass-akini, d ayen yeǧǧan CSC terbeḥ zdat Lpak yiwen yiswi ɣer ulac, ala xaṭer tura CSC, xas akkenni nettat turar 22 temliliyin, meɛna CRB imi tesɛa snat temliliyin tura tewwi-d ḥaca yiwet tenqiḍt, texṣer contre Muludya Wehran, u terna texdem match nul contre Paradou, d ayen i tt-yeǧǧan attan deg umkan amenzu s 45 tneqqiḍin. Ur tebɛid ara aṭas ɣef CSC, xas CRB tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, d acu, amek ara ɛeddint, ad nwali ar zdat. Donc, akka d-tettwalim dakini di le classement général akini n wass-akini, xmas mise à jour, akka d-tettwalim dakini, Paradou tesɛa 21 tneqqiḍin, turar 21 temliliyin. Ma JSK tesɛa 17 tneqqiḍin, turar 19 temliliyin kan. Donc la JSK mazal tesɛa par rapport à Paradou snat temliliyin n leɛḍil, Rnu-yas timlilit nniḍen, am nettat am Paradou, Paradou diɣen tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-awiɣ, belli bac kan ad d-ibin belli la JSK mazal, mazal tesɛa l'occasion ad d-tuɣal. D acu? Tura wikini c'est des calculs théoriques, nhedder akka, amer ad terbeḥ, amer akka, amer akka, akka am teqsiḍt n winna, ḥkiɣ-awen-tt-id acḥal d abrid, n win yettaṣladen ssardin, dɣa yettaṣladen lḥut, yettaṣladen ssardin, yettaṣladen lḥut. Iɛedda-d yiwen, yenna-yas: "Amek i tettaṭṭafeḍ-d kra?" Winna yexẓer ɣur-s, yenna-yas: "Ttaṭṭafeɣ-d." Yenna-yas: "Tura ma ṭṭfeɣ-d wagi ittezzin rrif n tṣennart akked sin i d-ittezzin rrif n waki ara d-ṭṭfeɣ s tṣennart, ça va me faire trois." Mais ruḥ ṭṭef-iten-id, ur ten-id-yeṭṭif ara. Donc neqqar akkagi la JSK tura tesɛa l'occasion, imahat ad d-tuqem, ad d-tuɣal, u ad d-tɛeddi zdat n Paradou, ma terbeḥ déjà snat temlilin n leɛḍil akken, umbeɛd ar zdat ad nexẓer. Donc tezmer tesɛa l'occasion ad tuɣal la JSK ad tesɛu ma yiwet temlilit contre l'USMA, ma terbeḥ-itt ad tuɣal ad tesɛu 20 tnuqiḍin, Paradou tesɛa 21. Ma terbeḥ timlilit nniḍen contre Lbeyyeḍ, d akken i deg unnar umenzu n Nuvember, ad tuɣal ad tesɛu 23 tnuqiḍin, tandis que Paradou ad yeqqim i 21 tnuqiḍin. Umbeɛd, ar zdat, Paradou tesɛa match en retard, JSK tesɛa match en retard, JSK contre Xancla, Paradou contre l'USMA. Ruḥ tura, anwa i yesɛan plus, donc plus, anwa i yesɛan la faveur? D la JSK i yesɛan la faveur, parce que Xancla tezmer imahat ad tt-id-terbeḥ la JSK dihina, di Xancla. D waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bac kan ad d-nini belli la JSK mazal tesɛa l'occasion ad d-tuɣal ar zdat, d acu tesɛa timliliyin iweɛren, ama d akini, ama anda nniḍen tesɛa timlilit contre CRB, surtout contre CSC, akka anda d-texṣer Paradou, akked daɣen timlilit contre la JS Saoura, la JS Saoura i yettaɛren ladɣa deg unnar-is. Akken teẓram terbeḥ-aɣ dagini deg unnar umenzu n Nuvember, tuɣalin dihina di Beccar, anda ad teɛer temlilit, d'autant plus uya d la JS Saoura ad tebɣu ad d-taẓ ar zdat bac ad d-telḥeq le groupe, amek i s-qqaren, le podium. Ma tezmer, yeɛni, tesɛa uya d nettat yiwet temlilit n leɛḍil, donc d takini Magra, ara turar ass-akini. Ma terbeḥ-itt ass-akini zdat Magra, uya d Magra ad tezmer terbaɛt n la JSK ad tt-id-teqḍeɛ. Donc c'est d ayen i neqqar l'espoir est permis, meɛna d acu i yexdem Ḥemdi, d acu i d-ihegga Ḥemdi? Tura, pour le moment, ihegga-d i temlilit ara d-yilin ass n lǧemɛa deg yiḍ ɣef 8 n yiḍ deg unnar n 5 juillet, zdat n l'Espérance de Tunis. Normalement, les joueurs akkit ad ilin wejden, ur blisin ara, menɣir wid yeblisin déjà, Souyad, Nezla, donc nutni c'est des cas particuliers, ur ttizmiren ara imahat ad uraren, d acu ur tturaren ara i temlilit-akini, meɛna wiyiḍ tesɛa la JSK quand même un effectif izemren ad yurar, ad d-yawi, yezmer lḥal ad rebḥen dagini deg unnar n 5 juillet, umbeɛd ad uɣalen ass n 29 yebrir ad rzun ɣer Tunes. Yeqwa lehdur ɣef le déplacement ɣer 5 juillet, ilaq kan ad nẓer, teɣli-d la date, la coïncidence, la date-agi, yezmer lḥal ass n lǧemɛa i d lɛid tamecṭuḥt, d lɛid tameẓyant, imi Remḍan normalement ad ifak ass n lexmis deg yiḍ. Nekkni généralement tamurt-nneɣ tettabaɛ l'Arabie Saoudite, tɣelli-d pratiquement akka am l'Arabie Saoudite, donc yezmer lḥal lɛid ad d-yili ass n lǧemɛa, imi yeffeɣ-d lexbar di tama n l'Arabie Saoudite belli lɛid nutni ad yili ass n lǧemɛa. Ad yili ass n lǧemɛa, donc ula ɣur-neɣ ad yili ass n lǧemɛa, yezmer ad d-yeɣli lɛid. Tura, qqareɣ-t-id akkagi, rien d'officiel. Donc, ad iṣɛeb ad rzun s waṭas yimdanen ass n lɛid ɣer unnar n 5 juillet. D acu kan, wid imferrǧen n la JSK yellan di Lezzayer Tamaneɣt, i iqerben ar Lezzayer Tamaneɣt, zemren nutni ad d-rzun par rapport ar wid yettilin dagi di tudrin, yettilin dagi Tizi Wezzu akkit, ad iṣɛeb. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Nettmenni, bien sûr, ad d-tessali iman-is la JSK. Le classement akka tettwalim, attan dima deg umkan wis 15, zdat Paradou, NC Magra, l'AS Uclef, Biskra akked Larebɛa. Tikini akkit i ssuliɲiɣ rouge, elles peuvent être concernées par la relégation. La relégation, ma teḍra-d, akka wen-nniɣ, wwiɣ-awen-id déjà, heddren ɣef yiwen système de compétition à deux groupes, anda yezmer lḥal tid yetturaren akkagi di la Ligue 1, yezmer lḥal ur ttṣubbunt ara, tiyiḍ ara d-rnun bac ad xedmen deux groupes de neuf clubs. Mazal ulac d acu i d-yeffɣen officiel, donc ur zmireɣ ara ad awen-id-hedreɣ kter n wayakini. Bɣiɣ kan ad d-rreɣ quand même lwelha, ass-akini yewweḍ-aɣ-id yiwen n lexbar belli, neɣ ixebber-d, ɛla kulli ḥal, ixebber-d Rabaḥ Ɛaṣma belli yessufeɣ-d un clip i la JSK, ad t-id-diffuzi ass-akini, ara t-id-diffuzi normalement ɣef 7 d uzgen, donc, di, amek i s-qqaren, surfet-iyi, bɣiɣ ad t-ssaliɣ, ad t-id-ssaliɣ. Voilà, non, anda-t, anda-t, anda-t Rabaḥ Ɛaṣma? Surfet-iyi, ad awen-t-id-ssaliɣ i la chaîne YouTube-ines, la chaîne Rabaḥ Ɛaṣma. Tzemrem ad terzum ar dinna bac ad twalim le clip-akini i d-ixdem Rabaḥ Ɛaṣma. Anda t-plasiɣ, anda t-plasiɣ? Ah, iruḥ-iyi, neɣ amek akka? Iruḥ-iyi, iruḥ-iyi. Xedmeɣ-t-id, heggaɣ-t-id quand même. Nniɣ-as ad twalim. Ihi, j'ai pas sauvegardé, neɣ amek? J'ai pas sauvegardé l'image. Lmuhim, Rabaḥ Ɛaṣma, ass-akini, deg yiḍ-akini, ɣef 7 d uzgen, ad d-ixdem le clip ɣef la JSK. Ɣef la JSK, donc, tzemrem ad terzum ɣer la chaîne-ines, anda ad twalim le clip-akini. Nettmenni ad t-nwali yecbeḥ. Nuḥwaǧ un clip akkagi, surtout n Rabaḥ Ɛaṣma. Mbeɛd wid yellan, Meɛtub Lwennas, Ayt Mengellat, c'est le, d winna, terbeḥ neɣ texṣer, c'est un mot d'ordre, akken teẓram, c'est la meilleure chanson ɣef wayakini. Donc, Rabaḥ Ɛaṣma, ur ẓriɣ ara anda yeqqel, heggaɣ-t-id kullec, heggaɣ-d, neɣ d tteswira-nni iruḥen, ur ẓriɣ ara, surfet-iyi, aql-i tura akkagi, sur le plan technique, ttesyiɣ ad d-afeɣ tteswira-nni, balak même ad kecmeɣ ɣer dinna, non, xaṭi, xaṭi. Donc, c'est dommage, ad nuɣal fell-as. Melmi d-yeffeɣ le clip-akini, ad nehḍer fell-as. Le clip n Rabaḥ Ɛaṣma ara d-yeffɣen ɣef 7 d uzgen n yiḍ-akini di la chaîne YouTube n Rabaḥ Ɛaṣma. Kan teẓram aṭas tura inaẓuren i ixedmen les chaînes YouTube-nsen, llan wid i ten-ixedmen de façon professionnelle, ssekcamen-asen déjà idrimen, xaṭer la chaîne YouTube, ad ken-id-sfehmeɣ, lxedma-s, c'est au niveau, tettabaɛ les États-Unis, donc au niveau des États-Unis. Ma yexdem yiwen la chaîne YouTube, ilmezwir ad yexdem, ad yettceggiɛ les vidéos, ad tent-yettdiffuzi. Au bout d'un certain temps, mi ara tessaweḍ un certain nombre de vues, d'abonnés, ad as-fken l'occasion ad yaktivi kra les formalités, comme le direct, comme la monétisation, tettaweḍ-d d taneggarut. Ma txedmeḍ acḥal les vidéos, mbeɛd ad tmonitizi, mbeɛd dinna, en fonction les annonceurs, ad d-fken idrimen. Llan wid ixeddmen une audience tameqqrant, nwala kra inaẓuren n tmurt n Leqbayel, xedmen des chaînes YouTube, sekcamen-d idrimen imeqqranen, imi ara yexdem 1 million de vues, 2 millions de vues, ad t-id-sekcem en milliers d'euros, mačči d akellex. Donc, inaẓuren akkit bdan xeddmen les chaînes-nsen d lɛali, ad tent-xedmen, u diɣenni, c'est un patrimoine, ad as-jemɛen di YouTube, donc, c'est un outil anda la communauté mondiale seɛɛun akkit, jemɛen, ttumagiẓinin, sɛan nutni les serveurs d imeqqranen izemren ad jemɛen les vidéos, ad jemɛen des images, ad qqiment akka, ur teẓriḍ acḥal ad qqiment, c'est un patrimoine de l'humanité. Mais d acu, attention, droit d'auteur, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ tuɣac n wiyaḍ ad tent-tesɛeddiḍ neɣ ad tuqameḍ, ḥaca ma tesɛiḍ ttesriḥ, xaṭer yezmer ad yecetki, ad kksen kullec, ad k-ɣelqen la chaîne. Donc, llan wid, kra inaẓuren, ttɛawaden i tuɣac n wiyaḍ, imezwura, surtout wid n zik, ttɛawaden-tent, ttawin-tent ar la chaîne-nsen, zemren ad d-awin iɣeblan, les droits d'auteur, ur sen-ttsemmiḥen ara, YouTube surtout, ur tettsemmiḥ ara timsal-akini. Donc, voilà, ad uɣaleɣ ɣer le sujet-akini un peu plus, tura hedreɣ-d kan akka s lemɣawla, axaṭer llan wid isetten leḥquq diɣenni, neɣ izerfan inaẓuren, imi ttawin tuɣac n wiyaḍ, xeddmen des chaînes, ttawin tuɣac n Meɛtub, tuɣac inaẓuren imezwura surtout, ttɛawaden-tent, ssufuɣen-tent i les chaînes-nsen, ma cetkan fell-asen, ad sen-ḥebsen les chaînes-nni, ma ur cetkan ara, zemren ad d-skecmen idrimen. Aṭas i ifaqen i wayakini, tella yiwet akkenni, yiwet la chaîne txeddem-itt yiwet diɣenni, ur d-qqareɣ ara isem-is, ur d-qqareɣ, kul yiwen d ccɣel-is, ɛla kulli ḥal. Mi kksen-as-tt, au bout d'un certain temps, ḥebsen-as, niqal c'est une chaîne YouTube de référence, ḥebsen-as, axaṭer tewwi idrimen imeqqranen, tmonitizi, tewwi idrimen imeqqranen, ami bdan ttfiqen-d kra n les chanteurs cetkayen, ufan ziɣenni ur tesɛi ara lḥeqq akkenni, axaṭer YouTube, yiwet taɣect, snat ar tlata, trois avertissements, ad ḥebsen la chaîne, zemren ad tt-ɣelqen la chaîne. C'est pour ça nekkni tettwalim nettawi-d d lmuzigat n YouTube qui sont gratuites, tidak-nni, akka am takini i d-tsellem akka dakini. C'est une musique gratuite, YouTube i tt-id-yefkan, donc nxeddem-itt i les émissions-nneɣ, bac akkenni ur ɣ-d-qqaren ara dihin da tewwim lḥeqq n waki neɣ tewwim lḥeqq n wakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, qrib ad ifak Remḍan, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-id-sekneɣ, Rabaḥ Asma, JSK tella, JSK tella, akka t-id-yexdem dagi, c'est une première dans 49 minutes. Donc, le 18 avril à 19h30, ma tebɣam ad terzum, ad twalim di la chaîne n Rabaḥ Ɛaṣma, la chaîne-ines, ad twalim d acu i d-yexdem, ncallah d taɣuct neɣ, voilà, d tizlit lɛali icebḥen, ara yenkurajin ladɣa tura la JSK. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Uqbel ad ruḥeɣ ad d-iniɣ kan awal diɣenni, tanemmirt i wid i d-ikecmen akka yid-neɣ di ttawil akini, donc i d-ikecmen yid-neɣ, walaɣ Saɛid Yaddadan, walaɣ anwa nniḍen i d-ikecmen akka di YouTube, donc di le Top Chat i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, akken ma tellam. Ibluki cwiya le système-inu, donc ur zmireɣ ara ad d-uqmeɣ, ad d-awiɣ, walaɣ d akken Saɛid Yaddadan i d-yewwin surtout ɣef wayen i d-yenna, akken teẓram, Monsieur Izri. Izri i ɣ-id-isawlen tikkelt iɛeddan, u la vidéo-ines aṭas n wid, enfin, l'intervention-ines aṭas n wid i tt-iwalan, ay axaṭer ayen d-yenna d ayen yuqmen, d ayen iweznen. Donc, surfet-iyi, qqleɣ-d i tikkelt nniḍen, mi Saɛid i d-ikecmen yid-neɣ. Qrib ad yaddan ccix daki ɣur-neɣ, ad nruḥ ad nheggi iman-nneɣ akkit, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken d lxir-nneɣ i tikkelt nniḍen, ar tufat.